barataa jirru maqaan waaqayyoo egaa maqaan kee qulqullaa'u yeroo jennu maal jechuu bal'inaan himee qabxii sadamuu tokko ni ilaalla. Waaqayyo abbaa keenyaa hammayyuu maqaan kee bara amma baraatti haa qulqullaa'u. Galanni guddaan oqubaan siif haa ta'u. Anis yaa Waaqayyo sagalee kee yeroon dabarsu barataan jira. Hundumti keenya iyyuu barataadha. Waa'ee kee barree hin fixne. Maqaa gooftaa Yesuus nu barsiisuun jaalala kee haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa kabajamu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Simii ይቀደስ yookaan maqaan kee yaa qulqullaa'u. Simuun ለመቀደስ ተጠርተሃል. Maqaa waaqayyo qulleessuuf waamamne. Itti waamamne waan ta'eef maqaa waaqayyo qulqulleessine. Biyyi lafaa kun hundumtiyyuu waaqayyoon maqaa isaa otoo galateeffatanii gaariidha. Waaqayyo waaqa gaariidha, waaqa galateeffamuu qabu waan ta'eef. Garuu nuti isa biyya lafaa kanaa ta'e hundumaaf waaqa galateeffachuutu nurra jiraata. Waaqayyoon lafa kana irratti wanti hin goone hin jiru. Rooba nama hundumaaf roobsa. Haduu qixxee nuu baasa. Kanaaf waaqni kun galateeffamuu qaba. Galanni waaqayyoodhaaf yaa ta'u. Simih የተፈራ ይሁን ማለታችን ነው። ተቆፋረት መቃን ኪያ ሶዳተሙ lafa kana irratti jechuu keenyaati. Lammaffaaratti immoo simii በተጠራበት ተገኘ ልንለው ነው. Maqaan kee bakka waamame kanatti nuuf argami jechuudha. ቅዱስ ስምህ አከብራለሁ ማለታችን ነው. Maqaa kee isa qulqulluudhaan kabajaa jechuu keenyaati. Maqaan kee qulqulluudha, kabajamaadhas. Arfaffaarratti ሁሉ ነገር በክርስቶስ ደም ይሸፈን ማለታችን ነው. Wanti hundumtiyyuu dhiiga Yesuusin agolgamu jechuu keenyaati. Lafti kun namoonni lafa kanarra jiran kun waldaan eenyummaan keenya maatiin keenya hundumtiyyuu maqaan kee qulqullaa'u yeroo jennuun dhiiga Kiristoos keessa haa dhokannu jechuu keenyaati. ሰይጣን የሚያመጣው ጥርጣሬን መስማት የለብንም ማለታችን ነው። ሸኪ ሰይጣን ንትፍዱ እገኝ jechuu keenyaati. Gurra keenya dhoksuu keenya ሹሹክታ ሰይጣና አሳሳ ሰይጣናቲፍ የዶ ኢላም jechuu keenyaati. ጃፋረት ልባችንን በድንቅና ታምራት ላይ አናድርግም ማለታችን ነው። ለጴ ኬኛ ዋን ድንቂፍ ታምራት ወጀተሙረን ጎኑ jechuu keenya. Maqaan kee qulqullaa'u yeroo jedhu waaqayyo ድንቂፍ ታምራትን ወጀቱ jechuu miti. Waaqayyo waan ድንቂ ታምራት gurguddaa hojjechuu hin danda'u. Garuu ijji keenya isarra hodoon ta'in ijji keenya sirradha. Ijji keenya suma waaqayyo waaqa amanama, waaqa hunduma danda'u, waaqa guddaa kanarra gooneerraa jechuu keenya. Lapheen keenya ድንቂፍ ታምራት irra ta'uu qabu. Torbaffaarratti ሰይጣን የፈለገ ታምራት ያድርግ እኔ አልሰማውም ማለታችን ነው. ሰይጣን ታምሪፍ ድንቂ በርባዴ ሀወጀቱ አኒ ገሩ ሰብረ ደርቤ መቃኬ ቁልቁሌሳ መቃኬ ከበጃ ሲኑልፌፈዳ jechuu keenyaati. ሰይጣን ድንቂ ሰይጣን ወጀቱን ደጋው ሆጂ በርባዴ ሀወጀቱ ኢሳፍ ዶላዱ jechuu keenyaati. ሰደተፋረቲ ራሳችንን ብርቱ አናደርግም ማለታችን ነው. Maqaa kee qulqullaa'u yeroo jennu mataa koo nama cimaaf guddaa of hin godhu jechuu keenyaati. Saglaffaarratti በራሳችን ጉልበት አንታመንም ስሙን እንቀድሳለን እንጂ ማለታችን ነው. Maqaa kee qulqulleessina malee ሲኦል ቀቀምነ malee humna keenya irratti hin abdan cimina keenya irratti hin hirkannu jechuu keenyaati. Kurnaffaar kas jechuu keenyaati. እንደ ጠላት አንድ ጠላት አለ እግዚአብሔር ስም እንዲቀደስ የማይፈልገው እርሱን እናዋርዳለን ማለታችን ነው። ሰይጣን ዲነ ተቆቀምና ኢሰሰልብሱ ከኛዳ ከናፍ ኢሳ ሰይጣን ሰዎችን በእግዚአብሔር ላይ ያነሳሳል። እኛን ግን አያገኘንም። ቢፈልግም አያገኘንም። እኛ እግዚአብሔርን ስም የምንቀድሰው ሰዎች አንገኝለትም።
seexanni namoota waaqarratti kakaasa nuti garuu waaqarratti wanni kakaaluuf hin jiru waaqayyo maqaa isaa ol qabuudhaan waamamne waan ta'eef ከቤታችን ይጥፋ እግዚአብሔር ስም ይቀደስ ሰይጣን ከቤታችን ከሰፈራችን ይጥፋ ለመፈረተ ኢዮብም ትመታንሳ ሰይጣን ይሰይሮ ከሰሱ ይነርገና የሮሽ አርገቶ ከጀደን ሰነስ ረክኖተ ገረገራ ዋምባየረት ገጎዴቲን ቦዴ ኢዮብ ገሩ በቃን ከያ ቁልቁላው ጀደን ዋቀዮን አክሰት ሰይጣን አርሱቱ ኑረጅራት ሰይጣን ሲያረብሰ ሰጀዴ ኢዮብ ረብሰ ነርገም ኢዮብ ዋቀ ገለቴ ፈተ ያርገበ ዋምባየን ጀላ በዱሌ ዋቀዮን የሮ መቃሳ ሰልበሱ ነርገም የሮ መቃሳ ከበጭ የሮ መቃሳ ቁልቁሌሱ መለ እግዚአብሔርን እያመሰገንኩ እያመለኩ ወደርሱ ሄዳለሁ አለ መቃንኪያ ቁልቁላው የሮ ጀኑ ሲዋቀፈና ሲከበኛ ቶከነ ቦዱ ገረኬ ዱፍና ጀጁ ገኛል ኤጋ ከደና ከነከደቹን ያደከኝ ለፈራ ካሱ አርግሲስ ያደከኝ ተምርኪ ለፋተራ ኮቶ ተለፋተራ ቆርቆሮ ለፋተራ አጋላ ፈከነረ ጅሩራ ዋይ መናት ነብደን ወጫት ዋይ ኩንኩላታ ኬኛ ሀብዲን ቀምኖ ወጫት ሰነት ነብደን ከነት ስነደም ሀብዲን ኬኛ ሲዳ ጀኔ አሲኦል ዋቀዮ ደገፈቹ ዋቀዮ ሄጉ ኬኛ አርግሲስ ልጅ ከሆንክ ጸልይ ወደ አባቲ ይሰማሃልና ሙጫይር ገታቴ ህልመሳይር ገታቴ ከደዱ ገራባ ኬትን ሲደጋ ይሸክንሞ የሮ ከደብ ዋቀዮ ዋቀሸከሙ ምቲ ልጅ አይደለህም ብዙ አሰተኞች ማምራን የእኔ ጸሎት ብቻ ይሰማል በእኔ ዘይት ብቻ ትድናለ እኔ ብቻ ይላሉ ይህንን አትስማ ነሞን ባየን ብሻነን ይረት ከደደሲ ወያይ ብሻነት ዝብት ይረት ከደድ ሲታአ ዲበተ ዝብት መቃዋ ቀረትዋ ዋቀዎች ራን ወጀታ ከናፍ እጅከኛ ነመራከተው እጅከኛ ለፈራከተው ነመፎዲ ከኢላሉ ከንጎኑ ባየቱ ጅራ ዮሰንጎቴተተ ቀልቢ ጅጅረት ንሳግባ ከእግዚአብሔር ጋር እንደገና ታረቅ በከሌ በኩል ነው የሚሰማኝ ከሌስ ብጸልይልኝ ይሻላል የምትል ከሆነ አንተ የእግዚአብሔር ሰው አይደለም አንተ ልጅ አይደለም ሙጫምትየት ዋቆ ከደናከ ነገው ሂንደጋ ዮጀት አረከደዱላል ገልገለ ከነ ከደዱቱላል ገልገለ ከነ ዋቀዮን ጋፈዱት ይላል ዋቀዮ ከደናከ ሂንደጋ ሲፍዴ ብሰነና መናል ገለምን ዋቀዮ ደፍያተው ዘይት አያድንም ጌታ ግን ያድናል እግዚአብሔር በዘይት ስንጸልይ ሊያድን ይችላል በዛ ዘይት ያልፎ ያድናል በውሃ ተጠቅሞ ሊያድን ይችላል የሚያድነው አንድና አንድ ጌታ ብቻ ነው ከንኦሽ ከንፈይሱ ዲበተሚት ዲበታን ከደነመለ ከንፈይሱ ዋቀዮን ብሻንን ሳከደተብ ከንፈይሱ ዋቀዮን ጌታ ግን በኔ ያልፎ ያድናል እኔ ማላድንም አንሶሹ እንደንደው ሲፈይሱ እንደንደው ነሚ ቤከን ተኮ ሲፈይሱ እንደንደው ራጅን ሲፈይሱ እንደንደው ዋቀዮቱ ሲፈይስ ገለን ዋቀዮ ዳፊያተው ከናፍ በአንተ ራሲ አታድንም የሚያድን እግዚአብሔር ብቻ ነው እግዚአብሔር ያንተን ጸሎት ይሰማል በትክክለኛ ከጸለይክ እግዚአብሔር ስም የተባረከ ይሁን ካመንክ ልጅ ከሆንክ ጸልይ እግዚአብሔር ይሰማል ዮአመንት ሙጫደ ዮታት ሙጫታ ኡኬ ዮአመንት ተተኤ ዋቀዮ ከነዱ ዋቀዮ ሲነጋ ሲፍዴ ቢሰስ እንደ አይዛብ እንደ ቀራጭ ስላላደረከኝ አመሰግናለሁ አለ አንድ ጸልይ ሰው አካ አውርማ አከነመ ቀራጠፉናንቱ ከና ዋነም ጎኔ ሲንገለቴ ፈዳ ጀደ ለሚቶ ነመ ገርበሌ ከዳቱዳ ነማ ከና ከኑዳ ነመ ሁኖሳ ከኑዳ ነመ ምጽዋቲ ከኑዳ ገሩ ሉቃስ በቁና ኩደ ሰደት ለኮፍሰ ኩደን የምኩደ ተኮ ግዱት ሰገሌ ከና አርገና ይላል ጌታ ግን ይህንን ጸሎት ግብዝነት ነው
kadhannaan kun kadhannaa fakkeessituuti. Kadhannaa kanaan hin dhaga'e. Laala namni kun waan inni hin goone hin jiru. Wanta akka waan isa dhageenye taasise hin jiru laala. Kurnoo isaa hin kaffalu. Torbanitti al sadii soomaaf kadhata Waaqa fuulduratu. Waaqayyoon yeroo kadhatu garuu akka jedhee kadhatu. Akka nama kadhata funaantuu kana waan nan gooneef sin galateeffadhaa. Maal balleessi? Sin galateeffadhee deema. Jechuu dandeenya. Maal balleesse namni kun Waaqa galateeffate. Dhugumayyuu akka kadhattuu sanii miti namni kun. Akka nama kadhata funaanuu sanaa miti. Kadhata funaantuun yookaan kadhattuun bara sanaa mindan hin kaffalamuufi. Hin beeka namichi kun kan mindaan fudhatan mootummaarraa qabeenya warra qabanidha warri kadhata funaanan. Kanaaf amma barbaadan si gaafatu ganzaba kaffalaniitu shumata san fudhatu. Kadhata funaanuun barbaade isarraa ka'ee akka barbaadanitti namarraa fudhatu. Hayuudoonni immoo akka nama cubbamaatti isaan lakkaa'u. Namichi kunis akkasitti isa lakkaa'e nama kadhata funaantuu tokko laaleetu. Akka namitti kana waan nan gooneef sin galateeffadhaa. Ani hedheem torbanitti guyyaa sadiin kan dhabeetta garuu ani kennaas nan kennaa. Kurnoo koofisa manamaadhaa. Kanaaf galanni siif haa ta'u hedheen Waaqayyo kadhannaa isaan dhaga'u hedhe. Maaf dhaga'uu diti? Namtichi of tuulummaan kadhataa. Namtichatu kadhannaansaa kadhannaa sirrii fakkaata yeroo laalu garuu ofiisaa ol qaqqabuu isaa argina. Sana cubbamaa jedhee awwaarraduu isaa argina. Ni kadhata funaantu sun immoo akka jedhe kan ol jedheerres ilaaluu hin danda'u. Laphee isaa rukutate gadi jedhe ani ol jedhees ilaaluu hin danda'u jedhee Waaqayyo fuulduratti kufee kadhate sunidhaan cubbamaadha. Akkuma namichi kun jedhee ani kadhata funaantuudha. Akkuma namichi kun jedhee ani cubbamaadha. Cubbu kun adiisi. Ol jedhee iyyuu sin ilaalu jedhee laphee isaa rukutatee maaloo cubbuu kun adiisi. Haraara naa godhe jedhee Waaqayyoon kadhate. Waaqayyo kadhata isaa dhaga'e. Galanni Waaqayyoodhaaf yaa ta'u. Kanaaf obboloota koo waan barbaanne yoo taane qulqullummaas yoo qabaanne waa'ee qulqullummaa keenya labsuuf hin waamamne. Kana malee Waaqni hin dhaga'u jechuudhaaf hin waamamne. Waaqayyo qulqulluun nu dhaga'a. Hunda keenya nu beeka. Macaafa qulqulluun nami cubbamaadha hundumti isaatu tokkollee qulqulluun hin jiru egeedhe. Ati akkamittiin ani hadda jechuun dandeenyu qulqulluun hadda kan ta'e Waaqayyo qofadha. Isin hundumtuu cubbuu gootaniittu ulfinni Waaqa isinitti irratti hidhatamee barreeffameera. ጸሎትን ይደጋግማሉ አለ አሕዛቦች ደግሞ ይረደደቢያኒ ከደቱ አከሲሲን ጎዴን ጸሎት አይደገም ድግምት አይደለም። ጸሎት የምትደግም ከሆነ አሕዛብ ነህ ይላል። ልጅነት የለህም ይላል። አቲ ሙጫዋ ቀዮት ዋንተኤፍ አከሙጫን አባ ከደቱት ከደት አከሙጫን አባ ጋፋቴ ራፍደቱት Waaqake gooftaa kee gaafadhu irraa fudhadhu. Galanni Waaqaaf haa ta'u. Bitamiif Waaqayyoof, ajajamiif Waaqayyoof, karaan deemis siin jedhe irra hin deemin. Bakka itti dhaabadhu siin jedhetti dhaabadhu. Bakka itti taa'i siin jedhetti taa'i. Bakka itti na barbaadi siin jedhetti barbaadi. Waanuma harkite namaaf gootetti anaafis godhi jettee hin kadhatin. Galanni Waaqaaf haa ta'u. Maqaan Waaqa yaa eebbifamu. Ati namadha inni immoo Waaqadha. ጸሎት እንዴት ነው የሚጸለየው? አከምቲን ከደተማ ኤልያስ በደንብ ጮሆ አልጸለየም። ሂዬን ከደደ ኤልያስ ኑቲ ዋን ይኒፍ ደጋማ ኑቲ ፈካት እየቴፊስን ደጋም እዩባቴፊስን ሞ ደጋሙን ዲዱ ገለኑ ዋቀፋታው አምላካችሁ ራሱ ይሰማቸዋል። Waaqayyo mataasatin si dhaga'a. Waaqni Waaqa keetii erga ta'eetii si dhaga'a. Akka jedheen hormaan warra Waaqa tulfamaa waaqessuun waanni keessan irrafe ta'a. Karaa dheeraa deemee dadhabee dhufe ta'a. Maaloo sirritti iyya dhageessisaa inni moniyyu. Erga jedheen booddee
mootota isa duraa boqonnaa 18 lakkoofsa 27 irratti of sokkisaniidha, hiriyyaniidha. Akkuma inni jedhe dhugaa dhugumayyuu karaa deemee ture taa'edhanii iyyan hirrafe ta'a dadhabee galee jedheen hirrafe ta'a maaloo iyyaatu dammaqsaa jedheen hin iyyan dhagaamuu didega ganama amma guyyaa giddeetti. Eeliyaas garuu sagalee uummanni kadhate sana otoo dubbistanii daqiiqaa 5 sakandii 5 dubbate. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Daqiiqaa 5 illee kadhan yeroo Waaqayyo biddaan deebisu. Namoonni macaafa qulqulluu dhiisanii akka sagalee Waaqayyootti kadhachuu dhiisanii kadhataa korroja kadhata warra kaan irraa fuunee kadhannuun waan nu deebisu nutti fakkaachuu danda'a. Sun garuu gatii hin qabu. Saanee Golgootaa dubbisu macaafa qulqulluu dhiisanii sammiti kadhannaan digimtiis miti kadhannaan irra deddeebi'amu. ጠዋት 2 ጊዜ 3 ጊዜ ዘወትር ይሁድ ሰኔ ጎልጎታ ማንበብ አይደለም። ዋና ከሰከሰ ጎዶ ኦዶንታኔ ገነመ ካኔ ጉያት ኻልሰዲ ሰኔ ጎልጎታ ዱብሱ ምት ከደናን ዱከቡቱ ክርስቶስ ይርገታኔ ኑቲ ዱከቡቶኒ ክርስቶስ ጉረሳኒ በነተኒ በሩምሰ ከነ የሮኒ በርሲሱ ደገፈተኒ አከቲ ከደተን ይሰራ ፉደተን ገለኒ ዋቀዮ ፋተው ነቢቴ ደኒን ዱገጌስ ደኒን አካቲ ጀቴ ጎነ ደኒን ከናፍ አከቲ ከደኑ በርሲስ ጀደኒ ኢየሱስን ጋፈተን ገለኒ ጎፍታዳፍ ያተው ንግግራችሁን እንደዚህ ተናገሩ አለ። ስተነፍሱ እግዚአብሔርን በማመስገን እግዚአብሔርን በማክበር እግዚአብሔርን ስም ማደራውን በመቀደስ ጀምሩ አላቸው። መንግስት ትምጣ ስንል ከራሳችን ላይ የሰይጣንን መንግስት ማፍረሳችን ነው። ሞቱማ ሰይጣና ኦፍራ ዲጉ ከኛር ገሰስ ሐመዩ ሞቱማ ሰይጣና ሀዲገሙ ሞቱማን ዋቀዮ ሀዶ ሃሌሉያ ዋቀዮ በራፍ ጅሬኛ ከሰል ያየብሱ ከደነራ ሐመስ ከደዳ ዱብሰ ገሌ ዋቀዮ ሰደገሰን ከና ኢትንጅራዳ ወፍተም በረከሰኔ ጅሬኛ ከሰል ያየብሱ ቁልቁሉ አባኬ ኞሎል ቀቀምና መቃንሳ በረበራና ያየብፈም አባስ ያገለቱ ወንደገሰ ፉልፋድ ሰገሌ ከደና እርጋ ከደና ዱበርሲስተ ከናፍ ገለቶኒ መቃን ወፍታ ኢየሱስ